sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita kat manipod kanipagayam tayo arafi. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin kayat kayo man pa'y akablaawan iti naragsak nga aldaw, kas tamatan kadag iti padak adumdumngag. Nakapagsurat akmet takayat kong ay binglay tinagbalin a padas ko. Padas apatsyak a makaibati iti adal kadag iti makangag. Jak mabain amang ibaga amay saak kadag iti makunkuna at tagibi wenno ampon. Awan ngamin anak dagiti nang tagibi kanyak, ket nariknakmet ti panangipatagda kanyak kas pudpudno nga anak da. Isu na laeng ta idinaddaandan iti anak, namin pinsan dametten a nagbaliw. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Nanang, tatang, kita nyo. Nagado ti binuras ko akamatis. Nan, kitaak man anak ko. Ato yun, oh. Nakaado ka mo't ngagpaiso anak. Siyempre siyak pa iti kunayaw. Ay nabilib ako na talaga iti kinagagat mo, Rafi anak. Agpada kayo kinitatang mo. Adumot laang ti binuras na akamatis. Ay, siyempre Sino nga'y kumatitimawidan na no sana siyak. Siyak tinangisurukin ko no kasano ti agmoras iti kamatis baka Ninanang tinangisuro kanyak tatang. Kunak no siya kanak kaw. Ay na, saan mo't kat anapatag no asino kada kami kinitatang mo tinangisurukan ka. Tinapatag, agkakadwakan agdeden na tayo. Husto ti kinuna ni nanang mo anak ko. Uray na bambanlog tayo, basta agkakadwakan agdeden na tayo. Umanayo, naragsakmi ka ni nanang mo. Nanang, tatang, agyaman ka, talaga anagasa ta. Ngamin, da kayo tinangampon kanyak. Rafi, saan da ka bastampon laang, anak? Anak da ka, kat da kami tinaganak mo. Dahita kumatiimulam iti panunot mo. Kang runaan iti amin, saan ka lang nga basta dimteng iti biyag may. No di ket parabor na katidiyos kada kami, anak. Ikarit nanang, tatang, intun dumakkelak, saan kayon to abaybayan? Aywanan kayo, aging nga lumakay kan bumakit kayo. Di kayo to pulos panawan nanang, tatang. Happy birthday, anak! Happy birthday! Wow! Nagaduamot ka na makan. At dapay cake kan salad. Siyempre, kasangay mo nga ro, di nagluto kami iti ado. Para kanyak amin na gito'y nanang, tatang. Ketuay. Saan laang aday ta, anak? At dapay regalo mikan ka. Atoy. Anya nga dito nanang. Lukatam Tano maamam lo anya na itanak kau. Ha? Dahito iti sapatos sa mapan ko kita iti department store. Tunggal mapanak iti palengke. Wen, anak. Nadlaw mi nga minkan tatang mo at tunggal mapantayo iti palengke. Kat day ta sapatos ti sang kakitam. Iso aginatang para kan ka. Thank you, nanang. Tatang, thank you talaga. Awan anyaman na, anak. Saan tayo abak nang? Ngam kayat mi nga ipariknakan ka nga special ka kada kami. Saan laang nga ita akasangay mo? No di kat itinal daw. Da kayo ka ni tatang ti pinaka-espesyal a regalo kanyak, nanang. Mala, gusto na itan. Tinasaya at puyutamon ti cake. Ti kasta makapangantayong merten tanay. Mabisina kaw. Ayun nga agpaiso, anak. Ala, sinjam nga roden ti kandila, lakay. Aday ta,
Agwish kan, anak. Kalpasan na, puyutamon ti kandila. Oh, anya nga itinwish mo, anak. Secret! Anya? Sa pala kumata ka na yung nakastiyan niya, nanang, tatang. Katuan, paikit din na saan nga. O, ala, mangantay nga rodan talay. Itay pa'y nga kirkiraos ti tiyan ka. Lakay, kasla maulaw ka. Pagtulaw ka pa ya. Ginana ka pa, bakay. Wala kay, Oh, at ti danong, uminom ka sila. agyam anak. Kasta unay man ngamin ang tipudot na. Ay, wan nga rod. Nagbara ti panawan. Oh, kahit, kumusta ti Riknam? Madya talaga. Kaslagri ko ti panagkitak. Ha? Tulungan na, Romeo. Maul-ulaw Celia! Celia! Kumusta ti asawak, doktora? Awan rumba nga pagdanagan yo, mister. Nasayaatan ti kasasaad ti asawa yo. Oh, agyaman ak Diyos ko. Thank you mo't ka na kayo, doktora. Anya nga minaya tinapasama kita asawak. Apaya kilat mo't latan ang naawanan ni tipuot. Congratulations, mister. Masikog ti asawa yo. Ha? Agpaiso, doktora. Word. No, basta. Maadaan tan iti anak, Romeo. Ay na, agyaman ak Diyos ko. Agyaman ak. Tas inong batang mutlangan tinabayagan nga ikarkararag may. Thank you, Lord. Kaya't ka di asawan na ita, amadaanak mo ito iti kabsat. Wan anak, addanton kamsat mo. Yes! Ikarik, aywanan kan ipatig kong tunyadin ko. Kasi iti panangaywan kan panayipatig yung kanyak nanang, tatang. Nanang, ano yung bagan? Anya day tarafi. Kuha nanang. Mabiit lang tapaturugag pa ito adim. Ay itimplaan man kiti gatas na. Tani, awan ikastang agtimpla. Jak maidiso ti adim. Sige nanang. Hustunan anak ko. Na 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 na. Amangan mo't lumabisin ti anak ta. Iso asangit bakay. Katno kait-itad ko lang ang itigatas na. Tilampin na ngay. Amangan mo't nung nabasa iso nga griray. Ay, mabiit lang ang takitaak. Ay, sus, nabasbas ang agpaiso. Isumot lagayam asangit. Kunak to pa kay. Mabiit lang ang tasukatak. Nanang, tatang. Nasaya at matasimangput kan, Rafi. O nanang. Nanang, kita ang tikard ko oh. Nagngangato man ang nagitigrado. Madamdaman to dahitan, Rafi. Di mo disturbo ni nanang mo. Kas makita mo, suksukatan na tilampin niya ating mo. Sorry, tatang. Excited ak lang kami na mangipakita iti card ko. Mala, madamdaman to dahitan kunak mo. Inka katagaon tamangan tayon. Apag gustong to, inton malpas nga agsukat niya ating mo. Uwan, tatang. Wah! Wah! Malakan ka ti anak tabakit. Bungis-ngis. Hindi mo pa'y kayat naragsak. Ay, kayat ko abakit. Tatang? Oh, ada ka ni bagam, Rafi. Amang ano mabalin nga agay ayam tayo manan iti chess. Iti kasta, ad-adda alumaingak. Inton maminsan ton. Ado pa nga min taramidag. Kaya sa awan mangaw aweri di adim. Saan mat siguro ang narigat nga awatan day ta, Rafi? Ha? Kwa? Uwan, tatang?
mawatak mat kit di. O sige, panawan ka pa dito. Sige, tatang. Adan kapsat ko. May sako na manong. Isa rombang lang, agbalinak mat anatibkar. Sana rombang agimunak kanyading ko. Tinasayat, mapanakit di makibasketball ijidaya. Total, awan mat aramidak di tibalay. Tatay? Di nakdisturboy. Kita amot apat paturugag ti adem. In ka man kidag timplay ti gatas na. Uwan tatang. La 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 la. Anya nga di nabuong Rafi? Ay unay kamutan, Rafi. Dahit anang arudan agtimpla iti gatas ti aramidam. Di mo pa'y mo't maaramid anasayaat. Sorry nanang. Diyak mat yung gagara nga may batang ti bote. Anya manan aya tinaramit na. Ay naibatan na ati bote ti gatas. Awanon, naibulangan iti swelo ti gatas. Di kat sayang ti gatas. Ay unay kan Rafi. Kanayan mo't lakit di nakasta. Amom mo'y takasapulan ti adim da ita. Ay na talaga adi kag pampanunot. Ti ko na imbilang dak kas pudpud nung anak da. Ngam apay nga ya kas lajak meten marik na. Manipod na yanak ni ating ko. Awan meten oras da kanyak. Nagsakit. Kaslawan meten serserbik. Agkakasakit pa lagi ti sa uda kanyak. Sorry, nanang, tatang. Ngam nasaysayat siguro no pumanawaklangan ni ti balay. Iti kasta, saan ako na masaksaktan iti kastoy. Kat may pamesayo matan nga iwanan ni ading ko. Oops. Kumusta mo't katanda nanang kantatang? Sinapuldak nga tamat, idinamuan da api manawak iti balay. Kailiw ko idan. Kastamat niya din ko. No bilang tagsubli aki di lugar mi. Awatan takpay nga ta. Ay, nagrigat gayam tagbiag ngagmay sa. No saan lang api musay iti aksidente na iti dadakkel ko. Ang mga no sa anak mo't ngagrigrigat akasto ita. Ang anyangay nga rod. Talaga siguro ada ito tigasat ko. Igad ko kiti tagtrabaho. Iti kasta. Makaurno nga kiti pagadal ko. Wen, ituloy ko ti agadal, apama na makaurno nga. Rafe, barok. Da kayong madgayam, Antinelli. Ada ka di iparamid yo? Wen, barok. Anya day di, Anti? Kalpasan ama i-deliver mo dagiti danom. Sumarunukan to ije puistaw, tapno ada kadwak nga aglakaw. Wen. Wen, Anti? Sige, umuna ako di jay. Sige, Anti. Sana balit ta sumaruno akadagos. Apama na malpas kung i-deliver dagiti mineral water. Kita manla ang tibiyag anya. Aging ga ita, kasladyak pay laang mamati amay sakan nga engineer, Rafe Barok. Wan nga ro, Anti. Katnoan nyaman tinaragpat ko ita. Awan sa bali ang makagapuno sana da kayo. Da kayo tinang tultulong kanyak tapno makaadalak, Antinelli. Ay na, di mon panunutan dayta Barok. Kan may siya, si kamat tinagsalukag saan asyak. Nasingpet ka nagagat ka nga men, iso ang nagbaligi ka itibiyag.
Nagbalinakla ang mat nga instrumento, tapno matungpal mo dagiti arapaap mo, Rafe Baraw. Ba nagapangyamyaman kiti Diyos, anti? Kat da kayo tinapilik amang imartsa kanya kinton agkasar kami ken Rhea. No kasta, agkasar kayon kiniriya, Rafe. Wananti, panagkunak kat umdas matan ti urnong ko tapno agsimpa kami matan ken ni Rhea. Kaya't kumatan ti agpamilya, anti. Ay katuwad Panawon matan tapno asikaswam ti bagim barok. Total, adamot tan na talgad at trabaho. Kabailamon ti agpamilya, Rafe. Oh, itay ka pa asaan na matagtagari, Rafi. Nakaad-adayo manan ti nakaiturungan ti imatang mo. Pampanunutom ka di manan, dagiti nangampun ken ka? Wan bakit? Nabayagan na jak nakita ida. Manipod pimanawa ki di lugar mi. Jak matan nagpakpakita apolos. Kailiw mo ida, kasta ka di? Wana, saan lang nga basta kailiw? Dakkel ti utang ko anay baganakam karakwada. Kat, anya nga iti planom? Kayat ko amapan pasyaran dananang kentatang. Kayat ko ida makita. Kang ronan ti amin. Kayat ko ti agkid daw iti pamakawan. Gapo iti panangpanaw ko idi karakwada. Sumuro takmet, Rafi. Sigurado ka? Wen, kayat kumot ida am mo. Kayat ko ida pagyamanan, gapo iti kinasaya at daitiken ka. No saan agapo kadakwada? Jakmat nasarakan ti lalaki nga inayat kan nagbalin nga asawak ita. Agyamanak Rhea. Agyamanak iti kanayo na panang supsuportam kanyak. Awan anyaman na lakay. Manong Rafi? Ha? Alison? Wan, siya nga rod. Ay na, nakatataor ka matan, Manong. Ha? Sika talaga. Mano atawan mo itong tinapalabas. Ngam aging gayta. Saan ka pailangan nagbalbaliw? Naangaw kalata. Pudno ti ibagbagak, Manong Rafi. Oh, kat kumusta kan? Ada ka din asawa? Adan ah. Sika nga'y. Awan pa'y, Manong. Madama pa'y laang agbirbiro ka. Anya? Aywan gayam. Nadamag mo ka din ti maipapan kadaan ti Celia kini Uncle Romeo? Ha? Ne? Anya ti kahit maasawan, Alison. Sigun kininanang ko, masakit da kano adwa. Nabayag da kanon nga aguy-uyak. Kat awan ti mga aywan kadakwada. Anya? Ne? Kasaro nga awan mga iwan kadakwada. Kat adamat ti kabsat ko ijay. Ay na, awanan ni Sheena ijay, Manong. Adan ijay Amerika. Anya? Adan pamilya na ijay. Nakiasawa ijay Amerika ti kabsat mo, Manong. Damag ko pa'y asag paminsan laang kanong agipawit. Tansag paminsan na matlaang nga awagan dagiti dadakkelyo. Kasta? Wan, kan adda pa'y may saan na ibaga ni nanang kanya. Anya dayta, Alison? Si kakano ti sang kasapul daan ti Celia kini Uncle Romeo. Kaya't da kakano ang makita. Nangag mo na dya, Celia. Anya day jay, Romeo. Kasla damot nagtuktok. Adaya, awan mo't nangag ko. Adda nga road. Oh, dayjay man. Aywan. Inkaman kindi kitain, bakit? Ne, asin ungay nga tadayta. Awan mo't amok nga umay mang sarong karkadata. Jak amo tinasaya at inkakitain. Iti kasta, mamuanta no asino tagtok-tok-tok, bakit? Sige, mabiit laang arod tamapan ko kitaan lakay. Naimbag nga orasyon na na.
Rafi, anak. Sika ka din gagpaiso na ita. Siyak nga rot, nanang. Kumusta kayon? Ay na, Rafi, anak ko. Ay, Rafi. Nanang, Ay na, agyaman na. Tanalagip na kami asin narungkaran, anak ko. siyempre mata. Kasta ti kinapatigyo kanya, nanang. Ay, gayam. Ada kadwa ka nagawid. Ni Rhea. Iso ti asawak, nanang. No kasta, adan asawa, anak. Nanang. Hello, nanang. Agmano ak. Kaasya na ka, ti Diyos, anak. Ala, umunag kayo. Ay, Romeo lakay. Romeo, adan ni Rafi. Simbang puti anak ta. Kadwa na ti asawa na. Tiyan mo, bikat saan na ka na makita pa ya Apolos, Rafi, anak ko. Sorry, nanang. Tatang. Sorry, no pinanawan kayo ini. Sa pala ko mata mapakawandak. Awan rumbang nga ikid daw am iti pamakawan, anak. Da kami ikid di ati rumbang nga agkid daw iti pamakawan kan ka. Ngamin dakkel tinagkurangan mi kan ka. Naamiris mi amanipod dimteng ni Shinay ti biyag mi. Saan dakan anas asikaso? Banag apagbababawian mi unay. Sikar tinangisuro ka na kami. No kasano tagbalin anak-anak. Kat iti kaano man, saan da ka nga imbilang asabali. Di mo lang amo no kasano kabayag ti panaguray mi iti panagsublim, anak. Kinapudno na nanang, tatang. Iti kaano man, saan da kayo analipatan ni Rafi? Manipod nagamam mo kami? Da kayo akanayon ti sang kaistoryana. Kat ita, natungpalan ti kunana apan ang sarungkar na kada kayo. Oray na bayag nga awan ka diti balay. Anda, kat adalat ta lugar mo dito, Rafi, anak. Agyamanak, nanang. Tatang. Agyamanak iti amin na panagayat ken pamatigyo kanya. Kalpasan ti sumagmamano alawas, iniyawid mi ida ditoy balay. Kat ita, ditoy dametten nga agnanaed. Da kami metten nga agasawa ti mga asikaso kadakwada. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Rafi. Ken ka pagayam, Rafi. Numaminsan saan lang ati dara nga agtartaray kadagiti urat tayo ti pangrukudan iti makuna a pamilya. No diket no kasanom nga ipakita ken iparik na ti panangipateg ken panagayat mo iti maysa a tao nga uray di mo met kapkapin ano. Uray kasanupay ti pannakapasakit mo no ammom met abigbigan dagiti biddot mo ken ammom ti agkid daw iti pammakawan ken kabaalam met ti mamakawan sigurado nga agbalin a natalinaay ti panagbiag mo. Alakastan pagayam, Rafi, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.